Elle m'a demandé pourquoi je l'avais affublée de cette horrible moustache pour le nouvel an et pourquoi elle et pas une autre. Je lui ai répondu que c'était parce qu'elle était, selon moi, une des plus sombres de mes toiles. Elle n'a pas apprécié. Ma lumière sera d'autant plus lumineuse que je suis sombre, m'a-t-elle dit. Et je n'ai certes pas ma place comme objet de décoration sur les murs d'un salon propre et bien rangé. Je ne saurais être en accord qu'avec les battements d'un cœur ou les frissons d'une âme. Pas n'importe quel cœur, pas n'importe quelle âme, pas tous les cœurs et pas toutes les âmes. Écoute, écoute le murmure du silence, le battement d'ailes des étoiles, le sourire des fleurs à la lune, les insectes qui comptent les cailloux. Écoute l'ombre des grands arbres, l'air frais de la nuit. Écoute les couleurs de mon cœur. Écoute, écoute le murmure du silence. Écoute les couleurs de mon cœur. Ta solitude est à la mesure de l'importance que tu représentes pour les autres, qui est à la mesure de ce que représentent les autres pour toi. Indeloci, mutu, un rimprovero fatto di sto silenzio che si inseca o tempo. Indeloci, u sguardo trappano che ti torce a menta e appinga o piento. In dei capelli, un mondo che tutte so promesse, coi mille colori che infiorano o ciasso. In deu iso, ammosso ente o silenzio di lonco agontà. A peura e a fina di a peura. La
y a quelque chose dans son regard d'un peu fragile et de léger, comme un espoir. Toi, mon ami aux yeux de soie, tu as souri. Mais hier encore, je ne savais pas. Elle me regarde, je me sens bien. Comme un oiseau sur moi, elle a posé sa main. Je n'ose y croire, pourtant j'y crois. Jamais encore elle n'avait eu ce regard-là.